Hello everyone สวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างคะหวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ I hope everyone is fine Today I'm gonna explain you some interesting verbs which are เห็นมองดูหาเจอ What are the differences and how to use it? Let's get started First one เห็น means to see to visualize something you may not intend to look for it just saw it for example ฉันเห็นปากกาบนโต๊ะฉันเห็นปากกาบนโต๊ะ I saw a pen on the table ฉันเห็นเขาที่ร้านอาหารฉันเห็นเขาที่ร้านอาหาร I saw him at the restaurant You may not talk to him or he might not even know you saw him because you just เห็นเขา you just see him not plan to meet up or anything Next one is มอง to look at to stare at to glance at It is an action when you know what you see You look at it but might not have intention to do anything or don't have any action yet For exampleฉันมองฟ้า I look at the sky ฉันมองผู้หญิงคนนี้ I look at this woman เพราะว่าเขาสวย because she is beautiful so I look at this lady because she is beautiful You know what you look but not plan to do anything But it is something that make you look at it, make you มอง this. Next one is ดู to watch. You look or watch at something and it's more focusing than มอง For example, ฉันดูทีวี I watch television. คุณดูกระเป๋านี่ Hey, look at this bag. ฉันชอบมากเลย I really like it Look at this bag I really like it and that is do นะคะ Next one is หา This is different than the others so it's an easy one หา means to search to look for something to seek for something For example ฉันหานาฬิกาสวยๆอยู่ ฉันหา I look forนาฬิกา a watch สวย beautiful one you like I'm looking for it you is like a present continuous is happening ฉันหานาฬิกาสวยอยู่ I'm searching for a beautiful watch right now I'm looking for it right now หา also means to see or to visit someone as well we usually use with a doctor visit likeฉันต้องไปหาหมอ I need to go to the doctor or ฉันอยากไปหาเพื่อนที่ประเทศจีน ฉันอยากไปหาเพื่อนที่ประเทศจีน I wanna visit my friend in China Last one เจอ it means to find to meet or to come across We use เจอ a lot with หา as well like ฉันหาไม่เจอ ฉัน look for it but not found it right I look for something but I couldn't find it ฉันหาไม่เจอ or when you say ฉันหาเจอ means I found it after looking for it but if you only say เจอ without หา likeฉันเจอเงิน 4,000 บาท I found or come across money 4,000 baht so you found it till you เจอ it without looking for it so we can use เจอ with หาเจอ found it after looking for it or just เจอ I found something maybe you didn't look for it at that time and the other way to use เจอwhich mean to meet as you might have heard a lot this one at the beginning when you learn Thai for example ฉันเจอเพื่อนที่ห้างเมื่อวาน
ฉันเจอเพื่อน I met a friend ที่ห้างเมื่อวาน at the mall yesterday or เจอกัน see you okay so let's see the summary again เห็น to see to visualize something you may not intend to look for just saw it like ฉันเห็นร้านอาหารใหม่หน้าบ้านฉันเห็นร้านอาหารใหม่หน้าบ้าน I saw a new restaurant in front of the house มอง to look at stare at but you may not have any action with it like ฉันมองร้านอาหารนี้เพราะว่าร้านสวยมากฉันมองร้านอาหารนี้เพราะว่าร้านสวยมาก I stare at this restaurant because the shop is very beautiful it grabs my attention that's why I มองร้านอาหารนี้นะคะ next one do to look at to watch to inspect but more focus and you have intention to do something with it like ฉันพยายามดูว่า I try to look I try to see inspect that ร้านอาหารนี้มีคนเยอะไหมร้านอาหารนี้มีคนเยอะไหม whether there are a lot of people at this restaurant หา to look to search to seek for something like ฉันพยายามหาร้านอาหารใหม่สำหรับปาร์ตี้วันเกิดฉันพยายามหาร้านอาหารใหม่สำหรับปาร์ตี้วันเกิด I try to look for a new restaurant for the birthday party last one เจอ to find to meet to come across like ฉันเจอร้านอาหารใหม่ I found a new restaurant เราน่าจะไปลอง we should go try it okay I hope you guys understand more and before we end this I have some exercise for you and let's see if you get it all right the first one คุณ something กระเป๋าตังค์ฉันไหมกระเป๋าตังค์ฉันไหม second one ไป คอนเสิร์ตด้วยกันไหมไป คอนเสิร์ตด้วยกันไหม third one ฉันกำลัง งานใหม่ฉันกำลัง งานใหม่ last one ฉัน กุญแจบ้านใต้โต๊ะฉัน something กุญแจบ้านใต้โต๊ะ so please leave the answer in the comments below and I will check it for you and feel free to leave the questions if you have any and see you guys again next time bye